Hariho enaku n'okushoberwa ahari mukuru w'eishomero rya Kantaganya Primary School kandi eri erya gavumenti ahabw'embeera ey'ebizimbe ebirimu kandi hoona ori mukuru waaryo Bamwine Mathias agarukire yayetomboitera abazaire abarikwoshesa abaana ekirikugariza eishomero enyima. As you can look around, abantu abari aha, eishomero ryaitu niryetenga bingi in terms of infrastructure. Ebizimbe byaitu nibyenda renovation. Abazaire aba bagyerizeho nambwenu ahu ndikugambira ngu ensi hoona most of our classes are now cemented. Ahu ngiziire aha abaana baabaire nibaronda amasha omu bibuga by'abantu naki but now almost most of our classes ziri cemented. Beitu we orikukorera eby'obwegyese eitakataahire Robert ahigire abazaire okureka kwesiginganira gavumenti abaana baabo ngu kureka Barye kakye babashomese ahabwa nyentsya nungi yaabo. Mubanywane mumanye ngu reero hati reero egyo nti abaana n'aba gavumenti haro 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 abaabinga omu notabaariza ninka okwe okwekora omu riisho haro haro omwana wangye bamubingaho ii kasike tokozire omwoga gwawe mani nikyo kikumanyisa haro haro kawagyere kawa inamukuteerera omu nshahi nkahurira nibabagamba ngu inamukuteera haro. Kabaasa ngu n'aba gavumenti abaana kandi kabababinga, oriyo nogambira omuntu ku oremirwe omugira ki? Omwoga gwawe nk'omuzaire. Omuhwezi wa rdc ayehanangiririize abazaire okurekyera aho kugambuura abashomesa abaana babahuriire ngu ahabw'okuba nikiteganisa okwega kw'abaana kandi yagaruka yabahiga okureeberera abaana baabo kurungi omu by'obwegyese. Eki nkushaba abazaire, otarigambuura omushomesa aha mwana waawe kurihiirwa. Abazaire. Otarigambuura omushomesa omwana akuri haihi. Omwana waawe n'obu akuza omu kiraasi omushomesa ogwo naashomesa taribikwata. Ekyakabiri, abazaire muhe abaana baanyu yunifoomu. Rev. Eldad Kaganzi ashabire abazaire okworora gye abaana baabo ngu ahabw'okuba ebi bazooriire amaisho ni bingi kandi agarukire yasiima abashomesa ahabw'okurinda gye abaana omu bwire bw'okushoma. Hati hariho bingi ebirikwita. Hariho bingi ebirikwita abaana baitu okutandikira aha level nk'egi. Aha baana bato nk'abo, hariho abazigu, hariho abarikwenda kubahonga, hariho abarikwenda kubaita, hariho emicwe mibi eriho. Obunaku obu okashanga omwana waawe n'obu yaahuumura atari naiwe. Mbwenu nimbeshengyereza abaana baanyu mwongyere kuboorora. Ku muraaboorore gye, Nibaija kugwamu eky'omugasho, nibombeka amaka gaanyu, nibombeka eihanga, nibombeka n'ekanisa. Metro DJ congratulations. Congratulations. Gashakwa Siima Naome omuri Kazo ahabwa Sky TV ag'enshonga.